nthawi imene mulungu watipatsa tikoza kuphunzira mawu a mulungu kanthawi kanoko. Kuyenda kwathu kwa ulendo kumene atumiki osiyanasiyana akupitirira kutipatsa uthenga wabwino wotikonzekeretsa ku nthawi yakumapeto imene yangofika, imene inu ndine mosakayika konse ngati tima chimozimozi tilowa mu ufumu wa Mulungu. Kukondedwa, cholinga chenicheni cha Mulungu ndi kuti kweza ife kuti atifikise kuchifuniro chake chenicheni, kuti pamene tikumaliza ulendo wa nthawi ya pansi pano asapezeke munthu oti akatsale. Kolingana ndi zolembera, ulosi umatifotokozera bwino za kuukanso kwa mkazi wachigololo amene ntchito yake kudzakhala kuwononga kapena kuti kusakaza mitima ya anthu ambiri. Choncho okondedwa, chifukwa cha nthawi imene tangofika, tiyenera ife tonse kudziwa kuti chipembedzo cha Satana chinaloseredwa bwino za ntchito yolakwika imene chidzagwira, koma palibe china choopsa kwambiri kupatula kuti Satana ndi mdierekezi wakhala akulondola mwazi wa oyera mtima kuyambira pachiyambi, ndipo chakhala chikumwa mwazi umenewu kuyambira uja wabere tsiku lija, ndipo mpaka mwazi osiriza umene udzakhetsedwa ku dziko lino lapansi chifukwa cha chipangano cholimba ndi choona cha Mulungu. Nkutheka mpingo kuti inu ndine tili gulutu loyembekezeka kufika mu nyengo yakuti sizidzakhala mbiri chabe kapena kukamvera tikafika kumwamba, koma mwina zina ndizotikhuza. Titha kukhala kuti tachita tsoka, kuti sitipulumuka pa kilini ayi. Nkutheka kuti kupulumuka kwathu kutikhuza kukhapidwa, kukhuza kuonongeka, kukhuza kuzunzidwa m'masiku akumapeto ano. Chifukwa chani? Bible limatsimikizira zakuti mkuluyo wonena mdierekezi kangomusalira kanthawi kakuoneka kuti chifukwa chakusala kwa nthawi yochepa imene Satana yansalira, mapulani osiyanasiyana ali mkati kuchitika, ndipo zina mwa izo zayamba kale kuvumbuluka kuti mpaka chochitikacho chichitike. Zikuchititsa mantha inu atumiki mukamafotokoza, komanso zikulimbitsa mtima mukamafotokoza za mmene ulosi udanenera nkumatitsekula maso kumaona pamene taponda. Tamverani, ngati kuli mdani wa Satana ndi kumpenyesa munthu maso ake pomfotokozera zochitika za kumapeto ndi kumuwuza kuti taponda yapa ndipo tili yapa. Chimenecho Satana samafunayo, amafuna kuti ukhale ngati msampha ongozizimusa pakati pa anthu. Koma Mulungu sadzakhala chete. Taonani kuti lero tili m'masiku amene atumiki akuyimirira ndi kumatilangiza chimodzimodzi. Kumbukirani okondedwa kuti dzulo ndinali kufotokozera umboni wina wa mkati mwa moyo wanga umene ndayenda kuti ndidzapezeke pakati pano. Ndimafotokozera kuti munthu kuti ufike pokhala ndi mwayi okumana naye Satana umakwera malevo osiyanasiyana. Ndiye timalankhula za 33 degree, ilinso ndi 32, ilinso ndi 31. Kunena kuti mmenemu ndi mmene amakwerera kuti mpaka na ukafike pamwezo olankhulana naye Satana. Ndiye dzulo ndimafotokoza kuti ndinali ndi mwayi okwera nawo. Ndinafotokozera za chinthu ndayika pachi kunena kuti njira inayi amayitcha kuti yo Christ, pamene inayi ndi Blue Lodge. Monsemu muli zolinga zake. Koma tamverani,
ukamafika muyezo wakuti wayamba kukwezedwa amayamba kukupasa timaudindo komanso maphunziro oyamba amawatcha kuti Master's degree imene ndi the Craft Lodge eni yakewo imene yakakupasa chikalata imakhala yonena kuti iweyo wafika pa second degree imene ndi 32 degrees. Sono chiwonongeko chachikulu chimene chili ku dziko lapansi chokonzekeretsa zina mwa zimene tiphunzirezi amene amapanga setup zinthu zimenezi ndi anthu amaudindo okwera ngati amene ndikuwatchula pano, amene chipembedzo cha Satana chidakhazikitsa kuti podusa mmenemo zimenezi amenewa akhale nduna za ufumu wa Satana ku dziko lapansi. Mwa njira ina Satana woyenda ndi miyendo amene maso anu mudzimuona nkumadya naye atavala zoyera nakugwirizira chilichonse chofunika, inu nkukhutira kuti uyuyu ali perfect muzochitika, koma ili nthumwi ya Satana. Iniyo nkuona kuti naye apa ndiye pali bwana amene achita chilichonse ife nkumva. Satana wasankha amenewa ngati nduna zimene zithandize kuononga dziko limeneli. Tamverani, chifukwa chakuti kumeneku mumakhala kuti mukukapanga utumiki wa Satana, ndi chifukwa chake amenenso muli ndi maluso a Satana mumakhala ndi mwayi okakhala nawo mabwanawo. Sono mukundiona ine pano ngakhale maphunziro wanga anali wochepa, koma ndinali ndi mwayi okacheza ndi anthu amadigiri. Ndi chifukwa chake nthawi zina mundione ngati kufotokozera kwanga kuli ngati kuti kapena kasukulu ndachitapo. Ayi, zaka 17 okondedwa ndikukhala ndi anthu amadigiri, mukuganiza kuti ndikadakhala chimozimozi mbuzi? Ndinacho chisiwiso kuti munthuyu akunena chakuti, ichi chikuchitika chakuti. Taganiza ndi kuti misonkhano ngati imeneyi singalasi simalankhulidwa standard feeling kadata ndikuyenda kuzipanga fosi kutali nawo kumva nawo, chifukwa chakukhalitsa pa chinthu umayenera kutengera chimenecho. Mpingo tamverani, muyeneratu kudziwa kuti chifukwa chani Mulungu wachilola kukhalitsabe pa mpingo wa Seventh Day. Akufuna mu process titengere chikhalidwe cha umulungu chimene chikatithandiza kulowa mu ufumu wa Mulungu. Ine ndinatengera chikhalidwe chomamva nawo masatanic language, chifukwa chokhalitsa ndanyamata okwera motere. Amakwezedwanso pali kosi ina imene amayitcha kuti Past Master of Blue Lodge. Tamvera, imeneyi imachita kwambiri ndi traditional craft. Zimenezi zikundipasa mwayi ku traditional craft woti ndingatengedwe nawo ndikudusa nawo njira ina ya Blue Lodge kuti ndikakumane ndi Yokolite. Tonse tili pa ulendo okafika kuti tikapange boma limene oyang'anira wake ndi Satana ndiyerekezi amene tikufuna tizinkambirana lero. Mpingo pamene tikupemphera tisaganize kuti zinthu zili chimozimozi. Ayi, mapulogalamu andiyerekezi sadayambe lero powapanga. Tamverani, makosana amenewa alinso ndi gulu lina limene limatchedwa kuti Masonic Independent Lodge. The Masonic Independent Lodge ndi imene imangobwera m'makoleji nkumapereka ma-scholarship chisawawa. Akambokuona kuti mbene akukwereramo ali pa 27, 28 akupita pa sopano akufuna kai Bundeswehr 1 ndi amayamba sopano kukuwerengerani ngati anthu amene muthandize pa dziko lapansili kubalalitsa dziko, kukwaniritsa mapulogalamu a Satana ndiyerekezi. Okondedwa, ndimafuna ndinene kuti Mulungutu si munthu ayi. Kuli ambiri amene adawawombola ali pa ulendo wopita kuti akafike mu kabineti ya ndiyerekezi kudusa ku maphunziro, koma eni yakewa ankangoyenda ngati zokaphedwa osadziwa kumene akulowera. Koma Bible kuti alipo ena amene adafumulidwa ngati chikuni cha moto akupita kokaonongeka.
tilinawo pakati pathu anyamata amene sukulu adachita bwino mwayi wonse adali nawo kumene nkafika ndi kumeneku koma mulungu adafumula lero ndatumiki pano ndamene ndi mizati ndi mchirikizo wachoonadi mu nyengo imene tikuyenda mulungu palibe chomulaka ndi wakutha chilichonse chimene munthu angafune yehova palibe amene akafuna kumpulumusa angakanike kumpulumusa wokondedwa koma ndimangofuna ndinene kuti musayesa kuti anthu adataya nthawi chabe ayi mulungu adayitana kuti akhale mizati koma pang'onong'ono amapita sitikadakhala nawonso ayi choncho okondedwa mdierekezi ali ndi njira zimenezi zimene amadusira so gulu ili la Masonic Independent Lodge ndi limene lalowa nochisawawa limene limayenda ndi kumanyengerera maboma ku dziko lapansi kuti athe kuona maproject osiyanasiyana andierekezi mmene ayendere iwowa ndi amene amayenda kupita mzipembedzo zimene zili registered kuboma zilinso registered ku WCC kumapitisira mapastors frateno kuti azibusa akasonkhane pamodzi akakambirane nawo mmene angagwetsere chipembedzo cha mulungu ku dziko lapansi ndi mapulani amene angayale kuti anthu tikanike kukafika mu ufumu wa mulungu mverani wokondedwa musakhale mtulo ndi kuganiza kuti zinthu zili chimodzimodzi mpaka lero ndi tomwefa amene tidaphunzira sukulu ndi omwewa amene adaphunzira sukulu pamodzi ndi amene sadaphunzire koma ndi nthumwi za satana ndi amene acheranso misampha lero ku dziko lapansili kuti tsopano chipembedzo cha satana chikuoneka ngati chikupambana pang'ono ndi pang'ono kufikira kuti muyezo wa anthu oyera mtima ndi ocheperapo muyezo wa anthu ochimwa ndi ochuluka kwambiri ku dziko lapansi ngati nkotheka mpingo inuyo kodi simungalole kuti mukhale ochepa amene mungapirire mu nthawi imeneyi amayi abambo tamvera akakwera ndi kufika kumeneku ndi kukhala mu kabineti ya ndierekezi ngati mmene ndalili tsopano pamakhala zaka ndi nthawi imene satana amabwera kuzatsegulira misonkhano ndiye mzaka zanga 17 za chipembedzo cha satana ine ndakhalako pa misonkhano itatu imene satana anabwera kuzayitsegulira akuyitsegulira moonekera mwini wakeyo kapena motuma nthumwi zapamwamba kwambiri zimene ku dziko lapansi ndi za mphamvu komatu mphamvu zawo zakundima mphamvu zawo zosaposa za mulungu kuti akalengeze ndi kukhazikitsa mfundo zimene zipane ana mulungu kuti zikumveka sotamvera walemba buku la chivumbulutso chapter number 11 mundime ina akuti komatu adandipatsa ine bango ngati ndogo nandiuza kuti pita ukayeze kachisi ukakayeza kachisi muyezo omwewo ukakayeza guwa muyezo ukayezere guwawo ukayezere olambira paguwa kuti zikumveka inu mukudziwa kuti maulendo 360 m'Bible kunena za guwa ndiye kuti representative wa guwa ndi Yesu Kristu kuti zikumveka kwati kuti olambira amene kasonkhana paguwa ndi inu ndine amene akunena kuti muyezo omwewo ngati ndi 1 mita imene ukayezere guwa usakadule yomweyo measurement upita ukayezecha olambira paguwa amayi abambo olambira paguwa ndi iwo amene akumpembedza mulungu mu mzimu ndi choonadi kampingo kakumapeto kamene kafika pa muyezo weniweni sotamverani musaganizire kuti chiyeso chimene chinapita pa Yesu chipungulidwa chikafika pa iwo chifukwa ndi muyezo omwewo mayedayezera cha guwa akuyenera kuyezeranso olambira paguwa now amene azikayesa olambira paguwa apa ndi maminista amene akuchokera mu 33, 32, 31 degree amene cholinga chawo ndi kukweza ufumu wa satana
amatenga mdziko lapansili ndi kumayala mapulani oti awononge dziko lapansi kuti chimenecho chikhale chiyeso. Konzeka wapembedza mzanga ku dziko lonse, mzanga wa Advent pali muyeso pano. Ngati mene adayezera guwa ayezanso chimodzimodzi olambira pacha pakachisi. Koma tamverani, akuti ukayeza guwani ukalekesere pati kunja usayezeko. Amayi tamverani, amene mukufuna kuyenda moyo wa miya ngati kunja kwati kunsi kwa ilo tukani kuti kunja chifukwa kumeneko chiyeso sichifika. Kodi zikumveka ichi? Kumeneko chiyeso sichitaniko sichifikako. Mwa njira ina ngati zama certificate zitalimbikira ndikukhalabe choncho, ndikukhala kuti chakwana chiyeso kwa amene atemeretsa, kwa amene abayisa. Kodi mukuganiza kuti alicho wapinga agwa pa chiyeso moyo wawo ukhala ukuta ukuyenda bwino kuposanso pano fopachoka nzako palija pali malo mmene mukuthawa mtawuni akusangalala kutola mapuloti mochipa chifukwa cha ifa amene tikuchoka kuti tikuchoka kutawuni. Tangerani okondedwa, ndi chiyeso koma cha anthu olungama. Nawo chimene ndikufuna ine ndichitire umboni ndi chakuti mu kabineti imene yapatsidwa mphamvu ku dziko lapansi ndi mdierekezi kuti ikayese charity ikawuyeze mpingo, ine ndinali muti momwemo. Dzulo ndimafotokoza kuti ulendo unali ovuta kwambiri chifukwa timayenda ulendo umenewu kukafika pamuyezo woti bwanji mbale wanga tikupaseko mwayi woti ukwere ndikufika pa 33 degrees. Koma popeza uline sukulu wangopita iweyo ndi masenga ukufunika kukwanirisa miyezo ina mpamene ndimanyamukira kupita ku Vatican kukalowa mu secret archive. Kodi zikumveka zimenezi? Kumene sopano ndimakapeza buku limalifotokoza lija lotchedwa Grand Grimoire limene ainyakewo m'mapeji ake akuchita kunena motsimikiza kuti buku ili silikuyenera kusungidwa pena paliponse koma kuchalichi cha Satana chokha. Sindidziwa yankho lili yakewo, koma chimene ndikudziwa ine nchakuti pofufuza kumene ndingapeze Grand Grimoire ndimakayang'ana m'masatanic temples. Kodi zikumveka? So yankho lili komweko komene ndakalowa ndiye pansi pa dziko lapansi malo amene buku lindakalipeza ndi kumene ku Vatican. Kumene polowa ndidayenera kukumana ndi Black Pope amene akutenga udindo wa Ignatius de Loyola kuchokera ku Loyola City. Tamvera, amene ndi Black Pope simasewera wamphamvu kuposa papa mukumuona chifukwa amene amachita guide buku litino limene amene ali ndi authority yolola munthu kulowa kapena kutuluka, amene amasankha kuti koma uyu ndi amene akukwanira kukhala papapa ndi wamphamvu kwambiri amakhala kuseri kwa mpando wa papa. Anyamata aka iye ndi Masicilian mafia amene mumaona pamene kagalimoto kapapa kakuyenda amene amavala mikanjo ya red atavala ma black cap pamwamba zisoti za black mapasana amene aja ndi anyamata ake ndi masilikali mbali inayo. Kodi zikumveka izi? Ndi mascientist mbali inayo ndi anyamata usausa amenewa ndi amene amaonekera kunja kuno kutengano mautumiki osiyana-siyana opana mpingo ku dziko lapansi momayenda kukanyengerera machalichi ndi kutulusa mabungwe osiyana-siyana CFR, Title Commission, Local Fair Empire, Fabian Society, Club of Rome kupita kufika paka na kujambwe achaini yake ndi amenewa. Tamvera ano kolero siena ndi amene pasachedwa apa apereka ndalama kuma organization osiyana-siyana inu mwaona Land Cruiser akulowa mdziko lapansi pa dzina la maproject azaulimi akuyenda m'mamidzi kukanyengerera wanthu kuti mbewu zonse zikhale ndija msika umodzi. Ndiwochenjera anakusaka ngakhale ulosauka. Ndiwochenjera inu mungaone ngati samakufuna koma masakasaka palevo yakuti mulibe chilichonse ngakhale malaya sungate kugula koma Satana amakutalibe amakuyang'ana chifukwa goal yake ndi chani? Kulepheresa wanthu kulowa mu ufumu wa Mulungu amene posachedwa mzinda umenewo inu ndine tikufunika kutanimo kulowamo koma ndi zisauso zambiri tilowa koma tikakhapika
simwe miyawo kondedwa munthu huyo Bible kuti azikanyeka nanyamuleta mtanda wanga kuti anditsate kuti tikalowe podziwa kuti alipo anthu onipa mtima inu ndine amene tingalolere kuzadya masamba okaoka kutchire ndi kusamba upanda sopo titanyamula cha mtanda akufuna kulondola inuyo kudziwa kuti chimene mwagwiracho chikuposa zokongolesa zambiri zimene zatimbuye m'mashopu chifukwa nyamula moyo umene udzakhala pamwamba adauponya ndi kuutaya kumene aliko atatsika ndi pamene amati ayi koma ine ndipangelanga boma jali pamwambapo penipeni pasete sili penipa angu ya pamwambapo wakhala pamenepo kudikira wanthu kuti adzikwera akapange nawo boma limene asokoneze nalo dziko lapansi chenjerana mainda bambo zinthu zimene tikugwiritsa ntchito ku dziko lapansi ndizocheredwa kale ndindireke kuti zikumveka izi tamvera sadadziwe munthu kuyambira pachiyambi kuti inali plani ya majesuiti plani ya satana yopangidwa ndi kagulu kanyamata amene amafika kumwamba uko ndi kukhala nduna za ndiyerekezi tizapeza bwanji kupeza anthu ku dziko lapansi kuti tikwanise kuzipanga defeat pa chikhristu chawo ndi kumazipembedzera akuti iye koma kutuluke national ID kuti tikumveka ndio itatuluka national ID sina chedwe itangotuluka m'maiko ena nthawi yomweyo anyamata anatulusa facility ina ya Facebook kuti tikumveka mmene nkhope za anthu ambiri zimataniko zimasonkhana kuchita kukuza ni kuti Facebook koma chifukwa cha bisala mchingerezi ndiye msungu takuchita kuchiona kuti tikumveka koma ini yakewo akungochika poyera bwinobwino ndikunena kuti iyi ndi register ya nkhope kuti tikumveka it's a registration imene munthu akutenga kuchita register kwa ndiyerekezi kudzipereka yekha mwakufuna kwache ine chitanane basi nkhope basi chiserefu basi kwache basi kutenga nkhope yokuta kutumiza ndiye makosa nawa ali ndi matempo masatanic temples kudziko lapansi tikumveka kodi ndiye katempo kawo Kenya anaka kabisa kudziko lina lopheka kwambiri Venezuela mumzinda wa Caracas kumene kokondedwa ndi ali ndi lulu imene anapita ku Geneva kukanyengerera UN ndi kuivomereza kuti zimene zizikhalepo kuti munthu akhale national ID kodi tikumveka waipereka ndi kuvomerezedwa akutenga ndalama ndi kuchipereka mdziko la Malawi kuphatikiza maiko ena nkhope zonse zatengedwa mmene zatengedwa tamvera anabweresa timachini timene amajambulira nkhope network yathui komanso network yawo ya masatellite kumwambako kamukundimva kale ngati alipo pana amene adagwira nawo ntchito imeneyi andivomera kuti amakatenga chithunzisi kuma remote area kopanda cha network koma iwo anani machina kuti network amaitanibe amaipeza keche chithunzi ndikuchita send ndio akachipanga send chithunzi cho chisadafike kwina ndakuti chikuchita via satellite yawo kukatumiza kuma satellite anu kunoko kuti chithunzi chikakhale kuti chaloledwa inuyo ndi chithunzi chanucho tamvera chidakweza chipembedzo cha ndiyerekezi ku dziko lapansi chimene chimayenda pamodzi ndi mayina amene inu muli nawo ndi nkhope zanu akadina kumeneko lero ndi tsiku la makeyi ndi amadina pa ndikuti makeyi onse mabiliyoni angati dziko lapansi onse amachita apiye ndi chani chomwe ni nkhope zanu kuti mukundimva ndiye pamene posopano amaitenga zereti cables iyaleku anyamata amene asikana amene amavula naked chovala chawo ndi mkanda umachoka apa ndikuyenda ndikutsika pang'ono ndikungobisako pang'ono chinenachi
koma konseku kunde kuti mkanda ukukulibe chili chose chimene wavala. Ndiye iniyo nduna ma 33 degree kodi zikumveka izi, ma MP, ma minister oyimira ufumu wa Satana mmakhala ngati mmene mwakhalira mmipano. Ndiye kuti asungwa nawo ntchito yawo ndi kupola pamenepa amayamba apolamira inu ngati sawacha ndi amatembenuka. Ndiye kuti ponsepa pa nkhope makei nonse ndikunena ndiweyo wa Seventh Day yemwe nkhope yako ili pati pamene ndi amayipolamira okondedwa. Ndiye kuti kalamite kumoyo wako, masoka osanena, mavuto osanena, kugwira yapa zinthu zosatheka, kutere zinthu zosayenda bwino, dziko likupita likafanika. Cholinga chawo nchani? Akufuna mpaka munthu apembedze Satana. Olemba buku la Maliro akuti kalanga tachita tsoka kuti tidye timachita kugwira mwendo wasu. Ndiyo cholinga cha mdierekezi popanga zimene asapezeka munthu wakudya asanagwire mwendo wasu. Kosa kuti zimene tikupanga ife ndi kuthawa kuti tikakhale pamalo pamene tingakadye osagwira mwendo wasu. Ndi mgwirisa munthu mwendo wasu kupyolera ma ID kote kuti tonse kuti tidye amene tili under registration ya ma ID tonse kuti tidye timakayina kugwira mwendo wasu. Kodi zikumveka izi? Mumabwerera ku banki ngati mulibe kamene mpaka mukatali basi mukhale nako. Mverani okondedwa, sizangoyikidwa zinthuzi ayi, koma zayikidwa kuti inu ndine tilephere kulowa mufumu wacha. Mpingo okondedwa anzanga mwakhala yapa zinthu zimene lero tingazione ngati ndi zabwino zilikale m'manja mwa Satana mdierekezi. Bwanji kuzizolowezera chile ngati ananenera mbale uja kuzisiyatu, koma tupozisiya zimenezo pakufunika kudzikana chifukwa zili ndi phindu kumoyo. Kuti zikumveka eti koma ngakhale ndi zabwino si zabwino zonse zimene zili kudziko lapansi zimene ana Mulungu tikuyenera kutani nawo kuchita nawo. Okondedwa, Satana ali pa ntchito yayikulu kwambiri. Tadikirani ndingovundukulapo pang'ono chifukwa cha nthawi. Grand Grimoire mapeji ake akufotokoza pamutu wakuti the 7 spiritual law to success kutokera mu Grand Grimoire ali ndi zigawo za mphamvu zimene amaziyika kumalini eni akewo amati nkhondo yopanda zida. Tsono inu ndine mu chigawo ichi ziwani kuti talowanso mu Grand Grimoire. Kuti zikumveka kuti tikapeze the 7 spiritual law, malamulo 7 olimba amene Grand Grimoire iko afotokoza kwa makamaka malamulo owapambanitsa ku dziko lapansi. Ndanye matawa amadziwa kuti Satana angelo wache ambiri anagwa ku dziko lapansi. Kodi zikumveka? Ndi angelo amenewa ndi zamoyo koma zosaoneka ndi maso zimene amazitenga ndi kuzituma kuti zigwire ntchito ku dziko lapansi mooneka kapena mosaoneka. Tamvera, zimene ziwandazo sizingadye chifukwa izozo situpi ndi mzimu. Kodi mukundimva? Zimangotenga chilakolako chawocho nkuchilowetsa mwamu kuti amene adye chinthucho akhale munthuyo koma iye adyere kumbuyo kwamu akalowa mwamu. Kuti zikumveka? Ndiye timu imene mukamaphunzira ndi kutsegulidwa chitseko chakuti mwafika mu kabineti ya mdierekezi kuchokera ku madigiri amene mukutenga mwanjira iyi Blue Lodge kapena Yokulite mukafika uku ziwanda sopano ndi zimene zimakakuvalani ndi kuyamba kukuuzani zoti muchite. Kodi zikumveka zimene? Zikumveka zimene? Ndiye makosanawa
ali ni nkhondo yoyamba imene akuti timenye nkhondo koma popanda zida. Nkhondo imeneyi anaipanga ndi kuyipangira chipangizo, ndiye chipangizo choyamba chimene amamenyera nkhondoyi koma mopanda zida ndi malingi. Mwamvapo za malingi kuti alingi ya satana, elingi ya sataniki, lechanchani, kwani chimene chimachitika ndi chani? Kuti zikumveka izi? Tamvera. Mukapita mchire mukapeza mademonic tree. Mchire muli mademonic tree amene lero ena amagwiritsa ntchito mumamba kuti ayi ayikola nchenche, ayi chakuti mademonic tree. Kuti zikumveka chabu kuchokera mu demonic tree mudatuluka zinthu ziwiri. Chinthu choyamba mmenemu amatulutsamo mitengo, amatulutsamo chimpima cha mtengo. Sikale kwenikweni inu munaona kumalawi kukuchitika business ya mtengo wina wake. Munaimva kanini ako amayenda nchilo kuti zikumveka ama ufuna ku China mwakuti ku China ndiye yapita mitengo omangidwa olandidwa malole ndi olandidwa cha malole, mitengo yake ili nchilo kuti zikumveka ama ucha kuti sanya. Kodi mukundimvesa? Kodi mukundimva? Sintengo wa it's a demonic cha ungakuthandizeni kupangira tabwa ndiwolimba, mungapangire mpando ndiwolimba, koma satana adaupanga empower kuti mumakwanisa kusungunuliramo makemiko osiyana oti mungachitire chinthu choyipa ku dziko lapansi. Ndiye Malawi anali mtulo, machina atabwera pa dziko lapansi inde pa Malawi kudzagula mtengo umamiliyoni ambirimbiri ku dziko lapansi tilipe. Kodi zikumveka isokonde chipembedzo cha satana chimene chikukonza zinthu zimene zikatitaniso zikatibwererenso ife tomwe. So tamvera ndimafuna nene kuti malini amene amapangidwa ku dziko lapansi tili ndi malini amene chipembedzo cha satana chimapanga mosakaniza ndi mitengo ya ku dziko lapansi imene ziwanda zimatanimo zimakhalamo. Kamukundimvesa kaya na malini amenewa amakhala ndi mphamvu za masenga aziwanda zimene munthu akavala ali ndi kuthekera kogonjetsa. Kodi zikumveka? Amanja bambo sitili pano kulankhula zina zoti zingobweretsa mavuto, koma tikuluwikira uko ndi kuzungulira uko wakumva mve pamene kazikumveka kaya. Lini imeneyi siku lina idali ndi mzimayi wina ku dziko la Zambia, ndiye mzimayi lina lali ku Malawi, ndiye kuti nthawi yakwana yonena kuti kwini wa dziko lapansi mu Afrika amene timukweze kulowera ku common go akhale mzimayi. Ndiye chaka chino ndi chimene mzimayi tikufunika timpange cloud kumveka nduwira ya ukwini wake kuno ku Malawi zidachitika zimene ndikuleza. Kazikumveka kaya? Koma popeza iye sanakhale president, kodi zikumveka ndiye tida pakufunika wina asunthe kuti uyu yabwere. Ndikudziwa kuti ndikukumba maenje koma Ambuye andithandize. Amen mpira. Amen mpira. Uyu yasunthe kuti uyu tinja chifukwa chaka chomwe chino ndi chimene tikufuna timudzoze. Amen. Kukhaja kwini okhala ndi certificate degree koma alowera kucha koma niko. Kodi zikumveka izi? Kodi mukundimva makosa? Tamvera. Ndiye wanapita pa Zambia ndikukatenga lini imene ndikuvala patatu ulendo kukhomo kwa uyu amene akufuna kunchosa pa mpando, koma masiku akaochokera kadata
palibe china chimene chimuthandize kuti achoke pa mpando kuposa kungopha. Zikumveka izi? Analowa akachetecheta aya ameneyo atanyamula cha basi pa mani wadachoka kwa chidule kwambiri. Lini zili ni mphamvu. Amen mpingo. Imeneyi ndi mphamvu imene the grand Grimoire mdierekezi adawuziramo kuchokera malinyi amene opanera tamvera. Chidayenga chipembedzo cha malinyi chimenechi inu sikale kwenikweni mwaziona mphete mwaona malinyi ali chisawawa mpaka makhoza kuchiko HRDC simunaona makhoza wopanda kolowa zili madzanja waya nyamata bwinobwino koma chikhoza aka ava ndi kachipembedzo kamene kabwera ku dziko lapansi konkweza Satana komanso kowakweza iwowa kuti akachite gain political power komanso kuchita gain mphamvu za ku dziko lapansi zochitira zopanikizira mpingo wa Mulungu ku dziko lapansi komanso ngati njira yolowetsera maulamuliro amene mdierekezi pamodzi ndi timu yake 31, 32, 33 degrees ma cabinet minister ake aziyenda mdziko lomophweka mosati kuti papezeke kutsusa kuti chimenecho chisachitike. Ayi kuti zikumveka mainga bambo mukaona makhoza amene mukaona malinyi amene akungoyenda ku dziko lapansi samalani kwambiri. Amen. Nkhondo kumaya kabisa. Siku ino munthu amene alibe khungu, munthu amene sana wake ndi wabwinobwino sana kalambe kumayenda ndi ndodo mdzanja ndiyacha kuti zikumveka. Inu mwaona ambiri komanso chipembedzo chamene mwaonerapo mafilimu a Nigeria munachiona kuti akamanena za sataniki pamapezeka kuti pali ndodo. Ndikudandaula lero kuti tona nindango ichiola kuitaya nditetembenuka kwa mtima nanga simutu unali utafoira ndi Chikristo sindi mkazi wa ulimi zakhala mphunzisi kuti izafunika kuti ikhale ungoni ogwinika ndi maso kuti muione kuti imaoneka bwanji nanga chimakhala chotani chimachitika ndi chani. Makosana musangokhala phe ayi mukaona wanthu agwiriza ndodo ndi mphamvu zimene zikuperekedwa ndi Satana mdierekezi kuchokera mu grand Grimoire imene amaitcha kuti the 7 spiritual law to success. Apanga bwanji success it's to defeat akapange defeat anthu amene akuyenda mwa Ambuye. Mphamvu zizichepa zamapemphero atmosphere izichuluka ya mdierekezi pamalopo mantha azikhala ambiri pamaso pa dziko lapansi. Ninga iwale kuti ndanyamata wochoka ku 33, 32 degree amene adachita discover mamasi kuti tikamata fika 2025 munthu ku dziko lapansi adzakhale wopanda chifundo chifukwa mamasi onse ali pansi pa mamasi akuchipatala achatima aona ophekacha amene amali ndi dzina lakuti no mercy kota kuti akuchita train nyango tili nayo lino mbado umene udzakhala wopanda chifundo mukangovala njakuti akuchita dzeni out kachikhalidwe kachifundo ku dziko lapansi kachikhalidwe kachisoni ku dziko lapansi. Kodi mukundimva tamvera ndi chipangizo chomwecho chimene chimanthandiza dotolo kugwira chilonda mopanda mantha kwempeni kwa basi kupala basi chaidi ni pucha basi ulendo kwa kuvula kuponyo kutsapa mkwa wakutangizani kwa mopanda mantha ndi chifundo maka mopanda chifundo no mercy. Kodi zikuyenda bwanji ku dziko lapansi wakondedwa zikuyenda choncho pamene sala pang'ono kulowa mfumu wa pasopo muli pa angoyi. Kodi mwangovala zomvetsa chisoni
kuti ndakapeza packet ya mulitoshe ikuluto ya mamasi pakomo la chalishi cha Seventh Day. Ndangokhala phe ndikudziwa kuti mulonda wagona. Mainga bambo zimene zindi njira zimene iwowa amazitama kwambiri. Kuti zikumveka izi tamvera pali njira ina imene iwowa amamenyera nkhondo imene imayenda ndi masaini. Kuti zikumveka aha masiku adzana mukaona chonchi mwendiona mumadziwiratu kuti imene ndita UDF. Kuti zikumveka koma kodi akapanga chonchi manja nkugwirana chidalicha okondedwa chidalicha chimene chimukuchionachi chinali chithunzi chimenenso chinali palini imene adasinthanirana amwene aja ndi amwene otisiya. Hani osausa sasa pang'ono kupita kwathu okondedwa tenchisamale kwambiri osangolowa nawo zizolowezi zakuti Victory zalama mayang'anisa. Kodi sikumveka amainga bambo anthu a Khristu mamemba achipembedzo cha Seventh Day Adventist maka makosana amene akuyembekezera kulowa mu ufumu wa Mulungu akhalanso mamemba a Victory. Kodi sikumveka zimene kodi ichi chincha imene ndi performance nyanga ziwiri zangelekeza zimene nyekero mchizungu china mchichewa china mchinanelo china ama kuveka ngati chipewa ndi chipewacho amati insignia sizamasewera. Kodi sikumveka izi pamene kapembesapo chipembeso cha malanki apamwamba chovuta chiche cha mavampire ndiye kuti insigniayo timachitayo vala koma tidafika sokunapa kuti insignia chitivala koma chikopa chomwe chimukuchionachi chimangotuluka pa kufufuma uku apaso ndikuta ndikufufuma nyanga kata sakona pa tebulo tazunguli nomwena mukundiona pano khani osausa. Mulungu wanu ndi wamphamvu okondedwa musakayikire kuti ngati adapulumutsa ine akhoza kupulumutsa inuyo kulikonse kumene kuli muliko. Mverani kuti mawu a Mulungu ndi amphamvu akuposa cabinet ya njelekezi yodusa ku Yokolite Blue Lodge kaya Memphis Mesbrains kaya mudusa ku Scottish Rite kaya mudusa ku New York chakuti kose muduseko zili pansi pa mphamvu ya Mulungu wankulu ndi Mulungu. Kulibe wina ameneyo ndi amene wakundithandiza ine kuyima pano. Grand Grimoire page number 25 paragraph 6 kuti akatuluka munthu kuti siya ife ataiwerenga ndi kuiona Grand Grimoire 7 hours akhala tafa. Yesu ugonjesa zimenezo amene ni masakanisa nzanga akale kumene muliko munali chipembedzo chomwechi ndipo muli chipembedzo chomwechi mukufuna kutuluka samalani kothawira mukufunika kuthawira pamene pali Yesu mphamvu za Yesu Khristu zikhale pati koma sote mukalowa musakale ompembeza nthupi ni mwazi koma mulowe munsimbu ndija ndichona kuti mukhale cha kafa na samverani mpingo ngati ine mukundiona pano ndili ndi moyo pamene Grand Grimoire kundipasa 7 hours. Kuti zikumveka zimene Arabic Grimoire ya Islamu imene nde sikuzungulirana ikuchita unenerati kuti munthu akasiya chipembedzo inde aphedwe koma munduladula pacha ndipo asakhale sombale wanu. Sindikwadandawula azichemwali amene anditaya chifukwa taona nimtembera kwa Yesu wandipasa amaluma akhalapa achemwali ndawo ndikuwaona uko anti ndawo ndikuwaonapa. Sindikuganisa kuti ine ndikusowa chinthu chonse Baibulo likuti chimene munataya
ndisakubwesera ni pasi pano pamaliza pache moyo osathakucha kumwawo ume alibe malaya koma lero ndata ndapesa kuti sikumveka zimene dzina la Yesu ndikuthekera kotithandiza ndikutiteteza ndi wamphamvu musamakayike. Amen mpini. Ngakhale pali masamu onsewa 7 spiritual law yandiyerekeza yochitira success kuziko lapansi koma apanga success pa ena pa inu amene muli ndi Yesu palibe success imene atapanga palibe chifukwa moyo umene maupereka kwa Yesu Bible likuti ine nditautenga moyo palibe wina amene adzautaniso adzaulandanso ndikudziwa kuti akuyesera kunjako kuti alanjeso cha moyo akwaza kungopha thupi koma moyo usauta saupesa kuti zikumveka zimene maindi abambo ambuya kuthandizeni kwambiri tamvera zipite pa tsamba lina la Grand Grimoire la 77 minutes nkhani imeneyi ni nkhani yovuta kwambiri kuti zikumveka mapulogalamu onse Mungu aona lerowa akuchokera pa tsamba la mu Grand Grimoire limene lidachitidwa launch mu 2012 ndimvere ni makosana ngati pali chaka chimene chinali chosausa kwambiri ndi 2012 lero zimene tikuyangamo lerozi zinakonzedwa mu 2012 Galasiko chakuti chaku France ya 2016 plani yanapanga mu 2012 what is kumveka plani ya 2012 ikulekeza 2025 njakuti mu 2025 adzapanga sataniso meeting mwina amene dakalikonko njakuti akulu wadzabweranso kuzachita address pa cabinet minister yawo ya anyamata amadigiri khani yosausa kuti azachite lonchi zinthu zina koma inu ndine tili mu zaka ziti zimene 2012 kufika pa 2025 zimene zimalingana ndi Grand Grimoire komanso mabuku obisika amene amapezeka ku Vatican Secret Archive amene majesuiti ndi anzawo amatenga ndikuyitana ma Islamic mafia uku ma Sicilian mafia ndikupanga meeting ndaitaneso pano mabungo WHO kayechani World Bank manager chakuti ndiyasonkhane pacha pamosi ndikuyamba kupanga cha mapulani amene atapite ku dziko lapansi tamverani okondedwa mungwirizano uwu umene udachitika mu 2012 ndi mmene ana chita kupempha kuti bwanji nkhondo imene tikufuna kumenya yopanda zida tizilole ziwanda zimene zili mu Grand Grimoire zopasidwa mphamvu mu dzina lakuti Secret of Magic Art of War aini yakewo kuti mukundimba kuti tizilole ziwanda mukapemphera kupemphera kwa Satana amapereka kudzodza kuti amatsegula ziwandazi kuzitsegulira ndiye ziyambe kuyenda mu dziko lapansi ngati asilikali adasipanga empower mu Grand Grimoire okondedwa mukamamva Bible likunena zaka mzindakaja kuti kali pakati pa mapiri 7 ndipo ndiye kwawo kwa chilombo. Don't underestimate. Mind you, be careful. Musayese zopheka anyamatawa amapita ndikulamula ziwanda zathandise kumenya nkhondo yopanda zida kudziko lapansi koma akunena kuti pamene mukulamula ziwanda zimenezi zibwere kwa inu it require a great risk. Kodi zikumveka zimene musachiyese kukhala chopheka mulimbe mtima ngati mukulola kuti ziwanda zimenezi zigwirecha mawu amada ndiuza ine kuti ukamatsegula buku ili ukutsegula
kutsekula pa ona list komanso mukamazilola ziwandazo zibwere ku dziko lapansi akunena kuti mumazilola pa onanso ta ona list. Kuti mukundimva ndiye kumene kusopano ndi kumene amanyengerera mascholarship mumaonacha kwambiri amapita kwa anyamata opanga zachipatala osakaniza mankhwala pansi pa mulungu otchedwa famakera kama kundimvesa kale asipanga kusakaniza mankhwala mulabu ndiye kuti madepartment awo pamenepa amakhala ngati awiri ndiye kuti uku ku Blue Lodge mwandimva kuli anthu amene alibe sukulu koma ndi amasenga mwandimvesayi uku anyamata ota ophunzira ndi awiriwa amasakanizana ndi amakambirana za matenda amene tikufunika kwapo. Ndi 2012 anaitana anyamata 7 apo aluya anyamata odziwa kupanga masamu. Inu mukudziwa kuti anthu anzeru kwambiri ndi anyamata achimwenye achiluya. Inu mukudziwa zimenezi alibe masewera pa masamu ndi amene anayalowesa mu chemistry akasakanize. Ndiye kuti pamene akusakaniza mavirus 2012 amene adzapite ku dziko lapansi akuyenera kupita limodzi ndi ziwanda zimene zikukamenya nkhondo yopanda cha pamenepo ndi pamene akuti apapatu mukasakaniza mankhwalawa matenda anuwa virus yanu ikamadzapita 2017 2018 2019 tamvera matendawa adzanyenerera ati kuti covid koma ine zoti kukhala 19 masiku amene 2012 analibe 19 kazikumveka kaya 19 ija yayikidwa chifukwa cha chaka koma covid mumadokumenti amenewo mukapeza pandemic chakuti otusidwa ndi anyamata achipembedzo cha satana. Kuti mukundimvesa kondedwa zimene zokondedwa ine ngati wachichepere mu nthawi ndinali nazo chidwi nyamata opanda sukulu koma osama kumasenga okhala almost 3 degree nyanji chidwi kuyang'ana nyamata asukulu apa department opanga mankhwala kumene kukuchoka mavaccine uku department ya nyamata osakaniza mavirus akhala pamodzi. Mind you be careful. Zivuta kusogolofu ndi madziwa ndithu kuti zinthu zizavuta ngati zimene zavutira lero wakwandodwa machidule imene ikumenyedwa leroyi ndi nkhondo yopanda amen. Kuti tili limodzi mpingo okondedwa ndilole kuti ndilekezere pamenepo chifukwa cha nthawi kotheka mbuya katilola tibweranso tsiku lina pamutu wakuti the department of Salamanoa. Amen.
pamene nthawi ikupita mumpeto chonchi ndikutheka ndakapangabe madrives anu chenjerani mungambe kuonongedwa iwo Mulungu wakumwamba atisamalire tonse munthu atopanga zisankho zopita kwa Mulungu kukhala kumwamba. Tatiyeni tinkhale mwanzeru.